Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Jesu i Pasian in minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Mi siangtho na laktohna om nai lo, ei teng hih dana biakinn sungah i tut phingpheng pen Pasian thupha hi thu khat ah. Halleluiah. Eite a ding Pasian in ni tampitak, hun tampitak hong pia nawn lo ding ahi banginah, hun khat sungah, biakinn khat sungah Pasian phatkhawm a lamkhawm cih pen nang le kei hampha kisa hing. Nang le kei zong Pasian in tunin a thakin hun pha hong gelsak hi. Halleluiah. Tunia kong din nop pen hih teng paninah ka dinkhiat dinah, ya mission ten sunsiah hong tunhuai maninah tua vai zong pen ken Pakai Pau cih dan kumcin report hih teng pan hong nei pah e. Ina mailamah tukum pen Topan pha sak le hong ciah nawn lo dinginah, semsem suak ding cih dan maw. Ina tua dan hinah hih teng paninah ka paikhiat pen Pasian in hong ompih inah, Pasian in hong ompihnate pen lamdang ka sa hi. Bang hang hiam cih leh kha bangzah hiam khat hi napi inah Pasian a dinginah teng 50 bang Topan piaksak ta hi. Halleluiah. Tua pen teng 50 cih pen a kei piakkhiat hi lo inah a ZPC min hi. Mimal pai hi lo inah i pawlpi, Khazih le i pawlpi Topan hong ompih man a kipiakhia thei hi. Halleluiah. Mission te i khaici tuhna Topan thupha hong pia menah miphakte zong tampitak dam hi. Buddha milim biate na leng Jesu Pasian sanginah, Jesu gumpa le honpan sanginah mi tampitak kituiphum hi. Halleluiah. Nang le kei i khaici tuh pen hong sawt nawn lo ding hi. Tunia i pulak pen nang piak theih, nang piak theih khuan Pasian hong piak mana nang a pia thei hi teh. Amen. Hih daninah ka piakkhiat cianah kei na leng pen khat veivei cianginah pawla ing ka van san liat citak a lian hi. Tuam citak ang tuam hi. Piakkhiat dinga mission a ka kuankhiat cianginah zetna hong lut inah zingsang nai 5 na thu ka nget laitakinah awng khat hong inah tu zawh kal nih ciangin na innkuan sungah vai khat hong tung ding hi ci hong hopih. Kal nih sung thungetna tawh dodo inah a kal nih a cin lian ni inah zan inah thum vei hong kiphong inah ling deldel, ling deldel ah thunget di bek suak. A zing ciangin Kawlgam phan phong set inah, phong lut inah na nu pen zulung vei khat in tem tawh dawh lup sawm hi ci mawk hi ve. Ka gennopna pen Pasian a ding i sep, sep leng Satan in hong haza in a hianga Satan in ze-et khuan hong nei a zawh khuan nang le kei tungah Topan pia lo hi. Halleluiah. Ka cihnopna pen Pasian na i sepnak le leitung in do. Leitung in do citak ang do. Ahi zong a gualzawhna Jesu nang le kei tungah musak veve hi. Ka van gik citak a gik inah khatvei kamtuam susi ka sep sawm ka, kamtuam pau citak a ka pau laitakinah inn pua phusuah ding ka lungsim om. Inn pua ka phusuah a tutna ka tut leh huih nung inah huih nung ciah ka mai a singkung om. Ka sai mai va singkung om. Singkung pana Topa hopihna ngah lian. Hih singkung gei a sut no pai in hong ci ka lungsim a pai. Hih singkung pen en inah nitumna lam en in cin. Kei cianga sut no hih singkung pen a nuntak sung teng pen nisuah mu ngei lo ding hi. Nisuahna lam hong ensak leuleu inah hih nisuahna lam in pen a nuntak sung tawntung nitum mu ngei lo ding hi. Hih singkung tungah teh tampitak le hiang tampitak om hi. Tua teng a pua pen kung khat bek hi lo hiam? Tua men nang in haksatna pen nang bek hi ta mah leh na puak van gik khempeuh pen hih singkung pua zo ahih leh nang pua lah lo ding na hi, pua zo lo ding na hiam ci Topan hopihna tha ngah citakin ngah ing. Khat veivei ciang i nuntakna tua singkung bangin nitumna lam khat veivei ciang i ngat hun tampitak om hi. Khat veivei ciangin nopna vive ni a tum thei lo bang dinginah nisuahna lam i ngat hun tam mahmah hi. Tua nitumna lam le nisuahna lam a nga thupi kei. Singkung tunga singgah na lawh ciangin nitumna lam le nisuahna lama a nga le a ngah le nitumna lama a ngah le nisuahna lama a gah pen nang en lo inah a limci penpen lo hi teh. Tua ahih manin na nuntakna bang nga bang lam nga thupi kei, Pasian in nuntaksak hi vua thupi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni inah mi tampi tak ziah biakinn hong pai pen dam lo a hong pai ding, hong pai zong om ding hi. Lunggim a hong pai ding zong, hong pai zong om ding hi. Siluang natna a vei numeinu inah Jesu pen, Jesu kiang pen dam sinsen a zuan hi kei. Napi sapi mah tawh a zot ciang Jesu tawh a kimuh ciang damna ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua na van gik khempeuh pen hong damsak ding Jesu hi. Leitungah damna na zon lai teng mu kei ni teh. Hauhna na zon lai teng mu kei ni teh. Jesu khepung mah damna om hi. Halleluiah. Abraham neihsa le Lot i neihsa kikim hi. Abraham tuu neihzah le Lot i neihzah kibang hi. Neihzah kibang lua in a tute hangin kikhen hi. Ahi zongin tuni ciang Abraham thupha, Isaac thupha, Israel thupha ci-in a kingen hi. Bang hang kingen? Abraham in a tuntunna biakbiakna lam, biakbiakna bawl ahih man tuni dong a thupha kip hi. Lot in Lai Siangtho en leng a biakbiakna khat zong Lai Siangtho kigen lo a, a neihsa khempeuh Sodom le Gomorrah vut le vai suak hi. Tuni in ah khasim khasim in ah lungdam kohna i pawlpi sungah tampi tak om hi. Lungdamna mit a zong mu ang. Tua ciang pen lungdam thukona bek tawh hunsak lo in ah biakinn pai ding na thadah le Sodom le Gomorrah lamah na neihsa a kangkang ahi lam phawk in. Biakinn pai thupisak in. Pasian phat nuamsa in. Halleluiah. Abraham a tuntunna biakbiakna a thupisak man tuni dongin Abraham thupha kideih hi. Nang pen USA ah a tung masa na men na tu na taten nang thupha, ka pa i thupha ci dingin hong nget dingin nang thupha Pasian a ding biakbiakna tawh vei bangzah na bia hiam, na pia hiam? Topan telsiamsak ta hen. Thupha ngah mah hi hang. I ngah laitak lungdam thu ko citak a ko hi hang. I pawlpi sungah thupha tampi tak luang hi. Tua thupha pen Pasian min tawh kem siam in. Kem in. Halleluiah. Halleluiah. Thupha pen Jesu in hong neihpih kei leh a mawkna suak hi. Nang le kei pen hong nei Jesu bek hi. Halleluiah. Khatvei in ah, zan in ah, ka mang lah hi, ka tak lah hi in ah, van thuap thum Topan hong len tohpih mawk e. Tua hong len tohpih ciangin ah pen a masa in pen ka mang lah hi, ka tak lah hi, sia Michael a lan teng khempeuh hong pua, muan lian tawm pai ka mang a. Tua a lan pen deihtak hong tun ciangah ka mang a kei puk lian. Ka puk ciangah leng in ah, a iangah ka khut le ka khe pen kizak thei vet lo. Aw khat in na lau lai teng pen Pasian vangliatna na mu kei ding hi ci. Ka lungsim zaza ka piak ciangah ka lai leng to leng to in ah a thuap thum cia khat nih thum cia ka sim thei ciangin ah khuavak lian mahmah in hong kap pai lian. Aw ngaih citak a ngaih in ah tua khit tak ciangin hell ngam le van ngam pen en i tak en lam mu nai lo ciangah tua lam hi tua lam hi cia i lungsim in theihsakna om e. Tua tampi tak a laisai hell ngamah mi tam lua. Kum 1000 manna a kikhia ding Satan bang kam kaka tai ve, ka mang a mu e. A lu bang tolbel bang a ha bang nasia luai ven. Tua ka khanlawh lian cianga sermon hong kipian. Lamet a bang lo theikung kisamsia Topan hong pia lian. Tua lamet a bang lo theikung cih in pen bang hiam? Jesu in ah leitung hong vak lai a gil kial hi. A gil hong kial ciangin a gal le theikung mu hi. Tua theikung pen nuntak gim mah bang ahih manin ah Jesu in zuan hi. Zong zuat theih dingin ah kung pha hi, zong picing hi, zong lian hi. Ahi zong a gilkial dungzui in Jesu pen theite kiangah, theikung kiangah pai ciang a te bek om in ah, a sungah gah om lo, samsia hi. Tua etsakna in bang hiam? UPC Pentecostal sungah Jesu min tawh kituiphumna ciang a lungmuang tampi tak om hi. I sungah i ngah Kha Siangtho a nei lo tampi tak om hi. Jesu min tawh na kituiphum pen kum bangzah hiam khat pha khin hi. Zong mite in hong muang hi, zong picing khin mah hi teh. Ahi zong a hup thei ding Jesu pen a mi siangtho hong lakto ciangin hup thei ding, lento thei ding a na sungah Kha Siangtho om kei leh samsiatna hell mah na tun kul hi. A hun a pha in ah Kha Siangtho thupha dawi in. Halleluiah. Tua manin ah, tua khit tak ciangin ah life insurance tawh Topan hopih mawk e. I mawtaw insurance tawh. Mawtaw insurance pen nang na laih ciangah na piaksa khempeuh a mawkna. Tua mah bangin ah Pasian thu in pen na nungtolh hun hun ah, na lam na pial hun hun ah pen a beisa na phatna teng pen a mawkna, a mawkna. David pen kumpi sem napi in numei tawh mawk ciangin Kumpi khedap uh napi, khedap uh lo pan a kumpi inn pan taikhia hi. Gupna thu pen insurance tawh kibang hi. Tua hi manin Mangmuhna Lai Siangtho in na kham lukhu hoihtak kem in ci hi. I kham lukhu hoihtak a kem ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Hong sawt nawn lo ding hi. Na nuntakna pen nang na kikhop hang phamawh kei, kei ka kikhop hang phamawh kei e. Hamphatna phattuamna om kei e, ci ken. Nang na kikhop lo phattuam kei mah, hamphatna om kei mah, nang a hampha hi zaw teh. Halleluiah. Tua manin i nuntakna sungah Pasian liansak pen ding hi hang. Kamtuam a ngah nai lote in i sungah Kha Siangtho pen a ngah thei dingin ah pua ding hi hang. Ni tawp ni ciangin nang le kei kiangah Jesu hong hawh ding hi. Khat leuleu pen ka sushi sep laitakin ah ngaihsun leng a hai bang ka hi ve. Ka sepsep laitak bangmah phawk lo in ah mi nih pha. Mi nih pha in ah ka pumpi pen ken hih ci en e. Hih ci kei ciangah pen tua a ka sushi a ka sep a ka, tua ka khan lawh ciangah 11 hong sat e. A tua sung teng bangci om ka hiam cih thei vet lo e. Nungah Sia Sangpi teng pai in ken gen ka hi ve. Hih ciangin ka pumpi pen ken nusia in zuan kik nuam vet lo e. Hih ka pumpi i lei taksa pen nin tawh kibang ahi ve. Nin pen i paisa pen kuan man tawm kik nuam lo e. Tua ciang hih pumpi pen ip lauhuai vet lo hi ci Kha Siangtho in a thak hong telsak ahi ve. Na pumpi pen nang melhoihna, nang i pilna, nang i siamnate kiphatsakpih ken. Na sungah Kha mahmah Jesu in a theih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thupha kemsiam ding hi hang. A tuntunna biakbiakna a pia pahpah, a bawl biakbiakna a thupisak Abraham tuni dong ama thupha kingen lai hi. I tuntunna biakbiakna biakinn mah zuan tangtang ding hi hang. Pasian phatna mah thupisak ding hi hang. A tuntunna sawm a khat a pia pahpah Abraham thu tu dongin a tangthu le a thupha kideih hi. Thupha i ngah khit ciangin sawm a khat piak ding a i don kei leh Abraham thupha tawh kilehbulh hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. I siate zong i khualzin ciang i siate thupitna kithei, i pawlpi thupitna kithei. David in mun dangah ni 1000 komsang nangma biakinn huangah kong cingpa ka u zaw i cih pen ka khitui tampi tak luang hi. Hih teng naupang a tai belbelte ne leng ut mai ing. Bang a biakinn biakbiakna thupi hi. I nuntakna sungah pen biakbiakna i thupisak loh hun un ah Pasian tawh kigamla hi. I nuntakna sungah Pasian mah liansak pen ding hi hang. Topa'n a telsiam ding, Topa'n thupha pia ta hen. Inah kei tuni ang gen pen ziah, mission te inah nong sunsiah tun uh lawhcing mahmah hi cih, tua le biakbiakna i tuntunna thupisak ni cih tua teng gen ing. Topa'n thupha pia ta hen.